Chi gwybod be? Fi wedi cael hen ddigon ar yr hen bethau yma, ond sa'i moyn twlu nhw I ffwrdd. Felly, fi wedi dod â nhw yma i'w cyfnewid nhw am bethau gwell gobeithio. Dewch gyda fi. Dwi a Chryw 15 wedi dod I Nhregaron Ceredigion I fynd drwy Drws y Bac Cyfnewid. Dros yr wythnosau diwetha, mae'r cynhyrchiad wedi teithio ar hyd a lled Cymru yn cyfnewid, ac mae'r criw yn brysur efo'r paratoadau. Mae'r neuad ar agor, mae yna gwbl o bethau wedi dechrau dod i'r fordydd cyfnewid yma, ond tra bod cyfle dy fi wedi cwrdd ar cyflwynwyr, Rhodri a Mari. Beth yw'r syniad tu ôl y raglen? Mae bobl yn dod â stwff gyda nhw, dyn nhw ddim angen ragor, maen nhw'n cael cerdyn cyfnewid yn ei le. Reit. A wedyn maen nhw'n gallu cyfnewid y cerdyn yna am rhywbeth maen nhw eisiau. A sawl eitem maen nhw'n cael dod â gyda nhw? Rhwng 1 a 5. Dyna'r rheolau. Oes yna rhywbeth sydd wedi dod i'r byrddau cyfnewid sydd yn hollol od? Ti'n cofio yr ddoli heb goesa a breichiau? Beth? Aeth hi? Nath rhywun mynd i? Wel, dwi'n meddwl oedd hi sleifio fewn drws cefn achos ddylsa hwnna'n cael ei gofres. A siwt mae'r partneriaeth hyn yn gweithio rhwng o'ch i'ch do? Wel, diddorol bod ti'n gofyn achos nes I ofyn I Mari nawr. Ti'n licio'r Cris, a wedi ddi? Iawn. Gyd ti angen fi fod yn onest efo chdi, achos nes ti dweud bod chdi angen colli'r stôn a hanner, a nes I dweud mond hynna? Ie, dwi'n gwybod. Ond I ni yn dod mlaen. Fi'n clywed ti'n cyd yn wared ti fyd? Wel, am y banter y gogledd de yn mynd mlaen. Ti'n bob tro mae Mari'n dechrau'r unrhyw raglen. Helo! Helo! A croeso, helo! Helo! Ti'n gallu to wared fe ten? Sŵt I chi croeso i'r cyfnewid! Nawr te, mae'r cyfnewid ar fi'n dechrau, ond fi wedi llwyddo dwyn Miss Mari Lovgreen I ffwrdd o'r bwrlwm I gyd, I weld beth mae hi'n meddwl o'n 5 eitem I fi'n mynd I gyfnewid. Mae rai fi ddeud mae hein yn safon uchel iawn, Leni. Hwre! A dwi'n licio bod yna gymaint o amrywiaeth. Felly beth I hanes y pethau yma? Rwy'n I ddechrau fo hwn. Waw. Be ydi hwn, Leni? Belt? Wel, sgert yw e. Sa ti'n gwisgo fe? Dwi'n meddwl bod o braidd yn fer I fi. O, mae ti'r coesau gyfer e. Ie, ond fysa'r penol yn hongian allan. Hwn? Wel, mae hwnna wedi dod o Thailand. Do? Ydy, mae dyn ni 5 neu 6 o nhw'n y tŷ. Perffaith heddiw yn yr hael. I rywun sinsir fel fi. Hwn yw'r peth gorau Ie, be ydi hwn? Wel, peiriant rapio yw e. Ie. A nes I feddwl amdano ti pryd nes I ffindo hwnna yn ystafell wely mrawd I. Bydd o'n falch I glywed bod chi wedi gwneud hynna wrth y genedl. Sut mae'n gweithio? Wel, wyt ti'n gwasgu'r bwtwn canol a ti'n gweud rhywbeth a wedyn dylen nhw fod yn rapio fe nôl ato ti. Ti'n moyn gweud rhywbeth? Oce. Croeso I cyfnewid. Dwi ddim mor fan. A beth sy'n fan hyn? Mae hwnna'n gasgliad o emwaith oddi wrth yn fy gi I, oddi wrth o'n fam I, oddi wrth o fi, ond mae siwrt gymaint o fe I gael gyda fi nawr bod eisiau fi roi peth o fe I gartref gwell, dwi'n meddwl. Anrhegion di lot o hyn. Ie. Dyna'n braidd yn aniolchgar. A be di hwn, bag neis? Bag gwyrdd ar gyfer yr haf, gan bod yr hael mas, ddyliau si. Bag? Hi I fynd i'r traeth neu ryw wyl gerddorol, lle? Ie, ac I gario'r holl stwff yma no. Ti wedi bod yn hael ofnadwy. O, diolch yn fawr I ti am wyd. Dwi'n gobeithio gei di bethau cystal yn ôl, de? Gobeithio fe. O'r diwedd mae pob peth yn ei le, mae'r byrddau yma yn llawn eitemau. Mae'r criw yn barod, mae'r cyflwynwyr yn barod, I fi'n barod, a maen nhw ar fi'n cychwyn y cyfnewid. Achos mae'n amser. Cyfnewid! Fi wedi ffindo ngenwaith I, mae fe fan hyn, a mae yna 2 fenyw yn edrych arno nhw. O'n I rili yn ffansio'r peiriant gwynio yna, ond mae fe'n mynd yn barod. Siom enfawr. Waw. Be ti'n meddwl? A dwi'n wedi cael ei gymryd to? Na fo, ti'n gweld? Mae'r math yma o berle yn dod i'w cyfnewid. Na'r
So gan bod fi berson sydd wastad yn meddwl am bobl eraill, fi wedi ffindo hwn ar gyfer gwestai ni wythnos hyn, Dylan a Vanessa, fi'n siŵr fydd yn licio fe. Gêm pêl drod i wael y ffordd. Dim ond 2 munud ar ôl o'r cyfnod cyfnewid, felly ewch am yr eitem yna, ddech chi'n mynd adre chi. Beth sy'n rili doniol yw mae pobl yn gwthio ti nawr, mae pawb wedi dechrau mynd yn ffyrnig. Ymbrel am ymbrel. Wel, dyna ni y cyfnewid wedi dod i ben a fi wedi cael ambell i eitem ddiddorol. Be chi'n meddwl o siaced? Mae'n neis yn dweud?